Ar yar a zove patatez gant Michel Piquemal, lakaet e brezhoneg gant Mark Kerrain. Ur wech e oa ur yar ha ne zove ket. Chom a rae war he neizh a-hed an deiz met vi ebet ne zove. Na vi bras, na vi bihan. Vi ebet war ar plouz dindan e rer. Yann Gouer, pa welas, a reas cholori bras. Petra ? Petra 'welan amañ ? Ur yar ha ne zov ket ? Ne'm eus ket ezhomm a yer eveldout. A-benn arc'hoazh, ma n'eus vi ebet, e vi lazhet ha poazhet. Spontet e oa ar yarig kaezh, ha hi da redek a bep tu, da pennfolliñ, da hirvoudiñ. Ret eo din doviñ, doviñ zo ret, ret din doviñ un dra bennak, ret din doviñ n'eus forzh petra, ma ne ran ket e vin poazhet ha debret. Pa oa o redek a-gleiz hag o redek a-zehou, setu ur soñj o tont d'he spered. Ha hi d'ar park da skrabañ an douar, da dennañ ur batatezenn ha da lakaat anezhi war he neizh dindan he rer. En deiz war-lerc'h, setu ar mestr o tostaat, ur gontell vras gantañ en e zorn. Vioù zo, emezañ, ma n'eus vi ebet e-barzh an deiz e vi lazhet a-raok fin an deiz. Hag eñ da lakaat e zorn dindan ar yar ha da dapout ur batatezenn. Chomet e oa da sellet ur pennadig ouzh ar batatezenn. Ne ouie ket petra lavarout ken. Met ne oa ket chomet pell da dermal. Drouk a oa savet ennañ. Me n'em eus ket ezhomm a batatez e-barzh an heiz. E-barzh ma fark ez eus patatez e-leizh. Patatez bihan, patatez bras. Ma ne zovez ket a-benn arc'hoazh e vi lazhet, poazhet ha debret. Spontet e oa ar yarig kaezh. Ret din doviñ, doviñ zo ret. Ma ne ran ket e vin lazhet. Ne'm eus ket c'hoant da vezañ debret. Ha hi da redek a bep tu e-kreiz ar parkeier. Setu-hi degouezhet e park an amezeg hag aze e oa irvin bras, bras evel yer. Ha hi da skrabañ an douar ha da dennañ un irvinenn. Neuze e oa aet ganti d'ar gêr, lakaet anezhi en he neizh ha kludet warni. En deiz war-lerc'h, setu ar c'hrouer adarre, ur gontell vras gantañ en e zorn. Vioù zo pe n'eus ket, ma n'eus vi ebet e vi lazhet. Hag eñ da lakaat e zorn dindan ar yar ha da dennañ un irvinenn. Biskoazh kemend-all, un irvinenn dovet gant ur yar. Ah, setu droug o sevel ennañ adarre. Me n'em eus ket ezhomm deus ur yar hag a sov irvin. E park an amezeg ez eus irvin e-leizh, ha pa garan e ro un toullad anezho din, hag e roan ma fatatez dezhañ. Ha c'hoazh, ma n'eus nemet legumaj dindan da vlu e vi lazhet, poazhet ha debret diouzhtu. Soubenn ar yar a vo da goan. Spontet e oa ar yarig kaezh. Ret int doviñ, doviñ zo ret, ma ne ran ket e vin lazhet. Ha hi da redek a-gleiz, da redek a-ziv e-kreiz ar parkeier, ha skrabañ ha diskrabañ. A-benn ar fin, petra he devoa kavet ? Un dra bennak lufrus. Ha hi d'ar gêr da lakaat anezhañ war he neizh ha da azezañ warnañ. Diouzh ar beure, setu Yann Gouer o tont da welet e yar hag ur vouc'hal gantañ en e zorn. Dovi 'oa ret, dovi 'peus graet? Ma n'eus vi ebet e vi lac'het. Hag eñ da lakaat e zorn dindan ar yar ha da dennañ ur walenn aour. Ur pezh gwalenn aour. Souezhet an den ha chomet 'oa ur pennad da sellet deus ar walenn. A-benn ar fin, setu eñ da youc'hal gant al levenez ha da c'hervel e wreg. Sell, Chanig, homañ eo ar walenn vrav a oa bet kollet gant mamm-gozh hag a zo bet dovet gant ar yar. Hag eñ da ganañ gant al levenez papadam ha setu int o-daou da zañsal e porzh ar yer. Pa soñjan em boa c'hoant da zebriñ ac'hanout eme Yann Gouar. Hag eñ da bokat d'e yar gant karantez. Ha Chanig da lavarout diwar vremañ ma yarig kaezh e vo graet brav dit amañ. Adalek an deiz-se he devoa bet greun leizh he c'hof bemdez ha ne oa ket bet ret dezhi doviñ vi ebet ken.